Hmo no ne, hmo no mas ua hnub yug no na, ua hnub yug tus me ntxhais tod no ne. Mas ntawm no mas yog tsum me nyuam tub, tsum me nyuam tub. Tsum tom no mas, ob tsum tom no mas nyuam ntxhais nyuam tub. Mas ua hnub yug rau tus me nyuam ntxhais ntsuab na. Ua hnub yug rau tus tid ne, tus kov kov lub nab tid ne. Ua hnub yug rau tus ne. Ne. Ntsuab, tus no yog Ntsuab. Tus no xwb yam, hlawv koj xwb yam. Tus saud hlawv tsis loj kab. Ua hnub yug rau tus no na. Tus no mas ua hnub yug rau tus no na. Lus tau tau. Ntsuab. Cov hluas nkauj tim no hab. Ob tug tias mej loj hluas nraug mej tsis lug los tus. Nyob ntawm seev ko ne. Cov mas zoo nkauj kawg ne, ib tug zoo nkauj kawg ne. Muab hauv leej tsis los. Hauv leej ne, muab hauv leej tuaj. No ne. Saib saib pem ntxhee, ntxhee, koj saib saib pem no. Saib mas. Saib rau kuv tso no, saib no. Kuv muaj, kuv muaj. Zaum no tib ntug npawg ntawm koj ne. No mas tuaj cov kws hluas nkauj hluas nraug nyuam qhuav muaj 11 ob xyoos xya yim xyoo xwb na, ua yuav diam tuag hab lauj. Ntoo mov Ntsuab. Ntoo mov Ntsuab, koj tsis ntoo mov yuav paub Moo Xua nias leej twg. Sib yug koj lub mov no. Sib yug ua ntus rau mas ruam. Happy birthday. Một hai ba. Happy birthday to you. Zoo mas. Tsuab yuav nev no. Ua tsis tuag. Tau huab tais. Hais tias muab dim lug, tăng cường dim lug tom no. Zuaj, xav tias cov no rau mej cov phooj ywg ne, tom no yuav peb lub dim na. Muab tom ko kuv tau txaus ne. Peb cov lus no. Nyob no. Nyob, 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 nyob. Me coj. Tab sis Ntsuab koj kwv muab cov ko muab hu ntim los muab li xwb. Kav tsij mas, koj tseem muab nyiaj rau Ntsuab. Ua luag tsaug, muab luag tsaug, muab mas ua luag tsaug tiag lauj, ua tiag. Me ntxhais, yus tsum ncu ntsoov tias yus yog luag ua na, yus ncu ntsoov tias tus twg mas yus muab nyab. Nyab tau li lawm. Ua tsaug xwb. Muab tiag tiag Ntxawm, nyob no, nyob twg?